Já, þá komum við að því að kíkja á útfæsluna á síðasta forðarinnverkefnu í lokaprófunu frá 2018. Og ég kom eða hérna, það er, ég kom eða hérna inn í mými og hérna er lýsingin, það heitir Basketball og við höfum haft vægi 25%. Og hérna segir í lýsingu í þessu verkefni, eða útfæra klasan Basketball Player og tvö föll utan klasans. Þannig hinn gefna beinagrind keiri rétt. Það er semst ákveðið kóði sem er gefin, sem verður að keira rétt með við útfæsluna á Basketball Player. Klasinn Basketball Player ásett tvær tilvíkabreytur. Það er að segja number sem er nú með leikmanns og points sem er stendur fyrir skóruð stygg. Í klasanum eru fjögur föll eða methods Og hérna er aðeins einu þeirra líst, sem þýðir þá að við þurfum að geta átt okkur á hver hinföllin eru og hvað við höfum að gera með því að skoða góðan. En fallið sem er gefið, sem er, sem er líst öllu heldur, heitir shootball og hérna segir þetta fall velur á handahofi hvort leikmæðurinn hitti eða hitti ekki í körfuna í skóttilurinn og það eru 50% líkur. Notið rand einn fallið til þess að ákvara hvort leikmæðurinn hitti eða hitti ekki. Ef leikmaður hýttir þá bætir hann við sér tveimir stegum, annars 0 og fallið skilar við bættum stegum. Nú svo það sem er <coughs> gefið er klassin tím, þannig að við erum sérst með tvo klasa í þessu verkefni, hans vegar basketball player sem að útfæra og hins vegar klassin tím sem að er gefin. Og hérna segir ég mittið þurfum við ekki að útfæra neina aukavirkni í honum. Það er gefið hérna randintfallið sem er hérna saman og hér. Það býr til heiltölu n af handáhóðubilinu uh, að til bí. Og aðalfáruð er gefið sem lesin tölu frá nótanda uh, til að uppastilla handáhóðstöluðnar með random sít. Meðal annars í aðalfáruðna er þessi viðkni að uppastilla handáhóðstöluðnar með random sít. Ef við skoðum síðan bara það sem er gefið, Já, byrjum kannski á úttakina fyrst. Hérna segir dæmið mig úttak uh, er það að uh, handáðsvirknin er uppastill með fimm hérna, í þessu tilvikið, þegar það sé að notandi slænir fimm fyrir random sít. Og það sem kemur þá út hérna er L.A. Lakers 1, þannig að það er greinlega það hérna er spilaðu leikur, það sem er í þessu tilviki Lakers vinnur. Chicago Bulls, Bulls skorðuði 48 stíg og L.A. Lakers 58 og svo er hérna að skrifa út hver, hvernig einstakja leikmenn sérkvæðslið skora mörg stíg. Hérna fyrst fyrir Chicago Bulls, þá er að leikmennum er 1, hann skora 6 stíg, leikmennum er 2, skoraði 10 stíg, 3, 12 stíg og svo framvegis og summan af þessu hérna sem er 6 pluss 10 eru 16, pluss 12 eru 28, pluss 8 eru 36, pluss 12 eru 48. Það er þessi summa hérna, 48, sem sík Hakkoból skóraði og sama fyrir L-leikas. Farið í gegnum, sér hvert leikmann og skrif át hversu mörg númi hvað hann er og hversu mörg stígan skóraði. Sýðan er hérna á lokum skrifað út hver, eh, hver skóraði flesti hjá síkak og bóls, það er leikmaða nr. 3 og hver skóraði flesti hjá L.A. leikast, það er leikmaða nr. 4. Svo er hérna annað dæmi mynd takk úttaklega, það nægir okkur svo sem að skoða bara þetta hérna. Og já, aðtöði hérna að það gæti komið upp tæ, það gæti komið upp jattefli hérna í þessu tilviki síkak og ból skóraði 42 og L.A. leikast skóraði 42 líka, þannig að það er möguleiki. Skoðum við þá það sem að gefið hérna, hér, það er semst ákveðan kóðið gefið sem ég ætla nú bara að fara að skoða fyrir eitthvað hérna megin í Visual Studio Code. Byrjum bara hérna uppið. Þetta er helgar hann að mikil kóðið gefið. Þannig þessu verkefni, snýst, verkefni snýst að stórnum hlutaðum það að nefmandin átti sig á því uh, á þeim virknu kóðan sem er gefið og hvernig, kóðin fyrir tím og kóðin fyrir basketball player tengist en við förum bara eins í gegnum þetta hérna, svona línu fyrir línu feist þá er hérna uppæði verið að, að importa random það er greinlega móta fyrir þessu handofskjöndu virkni, síðan eru hér tveir fastar, menið fastar, það er alltaf vennin að hafa þá í stórunstöðum og hér er eitthvað sem heitir team size sem hefur gildið 5, það stendur þá fyrir eh, hversu margi leikmenn er í hverju liði Og geim lengð er hérna 48. Við sjáum setna meir fyrir hvað það er notað. Það er raunvegulega, uh, má segja, hérna 48 kannski endur spekli mínútur í leiknum. Klasstím er þá þessi klasi sem er gefin og ágætt að maður fær svona verkefni að, að reyna átt að segja á því hvað er þessi klasi að gera. Jú, hann er með init eins og langt flestir klasar sem að kalla þér á þegar að, uh, tilvika af tími er þá smíðað og það er nafnið á liðunni, sentjarninn sem færi breyta og síðan hefur þessi klassík reynilega prívært breytuna neim sem er vísað í hérna með selvpunktur, undistrikk, undistrikk, neim og svo breyta fær gildið á færi breytuna sem kemur inn svo á Teamklassinn sér tilvægabreituna underscore underscore team sem er greinlega listi og tómulisti til upphafi. Og svo er haldu utanum fjölda stígar sem að liðið er búið að skora. Og það er í prífabreitinu underscore underscore points og það eru uppastilt með nulli. Svo er hér í einin fallinu hlaupið frá eða ídrað frá eh, nulli uppi team size. Team size var hérna 5, þannig að þetta er umvel að 0 upp í 4 og í sérkver í ítrun er verið að penda, að bæta við tímlistan player. En hvað er player? Player er tilvik af basketball player. Þannig að hérna er verið að smíða tilvik af basketball player. Og hér er sendt inn eitthvað númer, hérna stendur í plus 1, einstaklega number for the player, þannig að sérkverð <coughs> kvöruboltalegmaður, hann hefur númer, þannig að uppalegar í 0 og þá stendur hérna 0 plus 1 sem er 1, þannig að fyrsti e, basketballplegarum fær gildið, e, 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 gildið 2, 1, 2, 3, bætt við þetta hérna list að tím. Það hérna tím heldur auðvitað um lista af korrabóltaleikmannum. Fleirufalli tím, hérna er eitthvað fallið með hétti playoffense. Hvað ger ég það? Ég þann notar hérna randið fallið sem velur tölu af handáðu á millið 0 og team size mínus 1. Team size var 5 þannig að 5 minus 1 eru fjórir, þannig að þetta er talaumtlið 0 og fjórir og það verður þessi random index efna. Og svo hækkar það points, það stiginn fyrir liðið, með því að velja tiltekin kvöruboltaleikmann úr tímlistanum að því að random index er frá 0 uppi fjórir, þannig að það er einhverja þessum 5 leikmannum sem eru valin efna Og fyrir þann leikmann er kallað á falli sjúttból. Þessi, þessi leikmannur sem er, hefur eitthvað ákveðið númer, það er hann sem að teku skoti hérna. Þannig að það er ljóst að við þurfum þetta fall sjúttból í, í klassanum basketball player. Og við förum aðeins tilbaki í lýsinguna. Þá er það einmitt hérna sagt. The class basketball player contains four methods, what follows is a description for only one of them, það er að segja að það bara veri að lýsa hvað shootball gerir, sem að verður semst að handahófi hvort að leikmæðurinn tekur skotið eða ekki, það er 50% líkur á því og ef hann tekur skotið þá, uh, þá skorur hann raunverulega og fær tvö stygg og the function returns the added points, þannig að við sjáum hér að þetta hérna fallakall, það skíla stígunin tilbaka, annarkvárt null eða tveimur og þeim er bætt við þá stígafjöldan í liðinu. Þetta var playoffense. Svo er fallið gett player with highest score, það finnur þá þann leikmann sem hefur skorað flesti í liðinu. Hvernig gerir það það? Ég það segir, ok, hérna er highest player, núverandi highest player, Og svo er bara aðtóða hérna fyrir sérkvært player in self-team, ídraði gegnum liðið. Ef að sá player er starri en highest player og er, þá, þá, þá ættum við aftur okkur hérna að býta við það og það er verið að gera samanbyrð með greitirðan á milli típunar Sem, er play, er, sérst, uh, klassa, tilvika, sem eru tilvika af kvörfuboltarleikmanni. Player hérna er að koma úr selv tím og selv tím heldur við mitt utanum lista af kvörfuboltarleikmannum. Þannig að player hér er tilvika af kvörfuboltarleikmanni alveg á sama hát og highest player er það líka. Þannig að hér gerum við samanbörðað milli uh, tilvika af, af basketball player því það við verðum að yfirskrifa þennan virkja, greitir þann. Og ef að leikmæðurinn er starri, þá erum við komið nýjan leikmann sem er með, með, með hérna flest skóri stig og geymum hann. Þannig að þetta bara er einföld í drunni gegnum líðið og gerir síðan samanbörð á leikmænum og finnur þann sem hefur skórað flesti og skýr á hún tilbaka. Það skila bara gilduna á prívatbreytunum name, get points skila gilduna á prívatbreytunum points, þetta er nafni á liðinu og þetta er fjöldi stíðar sem hefur skorat. Og svo eins og maður þar við vilt að gera með klasa, maður þarf að yfirska að fallið str til þess að geta prentað eitthvað út. Og hvað er str fallið fyrir tíma að gera? Já, það gei uppastillir eitthvað sem heitir the string hérna, sem tómastrengin. Íta svo í gegnum leikmennina í liðinu og bæti við strengin niðurstöðinu á því að kalla ástjárfalli fyrir leikmannin. Þannig að þá sjáum við það að við þurfum að yfirskefa það fall, sérst undistökk undistökk str fyrir leikmannin sjálf köruboltaleg manni líka og ef við aðeins skoðum var þetta ekki síðasta falli og þetta var síðasta falli í tím ef við aðeins skoðum hérna úttakið þá kemur til dæmis hér síkakobúls skoring og svo koma Leikmennin er hérna í röð, hvað er þér búinn að skóra mikill? Ef við skoðum aftur hérna aðalfáriðið, þá er hérna verið að segja print scores sem við þurfum að útfæra. You need to implement this function, print out how many points each team scored. The scoring of each player in each team, the highest scoring player in each team líka. Það er ímestast sem við þurfum að prenta út hjá það sem að raunverulega endur spiklast í þessu hér. Hversu mörg stig Sikakos skoræði, uh, hversu mörg stig, stig leikaskoræði og svo hversu mörg stig viðkomandi leikmenn skorði innan liðsins. Ok, þannig að við erum búin að aðeins átt okkur á því hvað tímklassin gerir og hvernig basketball player klassin tengist honum. En svo til dæmis það, hérna hefur við að nota smiðin í basketball player, hérna hefur við að nota falli sjúttból í basketball player, hérna hefur við að nota greitirðan í basketball player og hérna hefur við að nota STR falli í basketball player. Og það er ljósta að við þurfum að útfæra þennan klasa hérna og við þurfum að útfæra tvö föll eins og við vorum að tala um, print vinner og print scores. Við erum ekki alveg búin að skoða allt í hlítar hérna aðalforðið, kíkjum aðeins á það, hérna er main, það byrjar að kalla á random seed fall sem er hérna uppi, sýti hérna, býð svo til tilvig af tím og sendir inn nafni Chicago Bulls, þannig að hérna verður þessi breyta Chicago Bulls, stendu fyrir liðið Chicago Bulls og býð síðan til anna tilvig af tím sem er þá L.A. Legas og munir það semst í sérkori liður fimm leikmenn og segir svo play með þessum tveimu liðum. Play er hins og að gefið Pleytekurinn tím A og tím B hleypur frá 0 upp í geimlengð. Hvað var geimlengð? Það var 48. Þannig að ídrar 48 sinnum, það er umvel að ferða frá, hvað er ég nú? Hérna, ferða frá 0 upp í 47, það er 48 sinnum. Kallar á tím A playoffense og tím B playoffense í sérkveir ídrun. Og rýfum það þessu upp, hvað gerðu þessi tvo, hvað gerðu þetta fall tím uh, playoffense? Það er reynilega bara uh, velur af handahófi, einhvern leikmann í liðinu, sérstrand á myndaði sérna, og lætur hann skjóta hérna og hann á hvort kong tilbaka 0 stig eða 2 stig, þannig að self points, sjöldi stiga í líðinu, er að hækka um 0 eða 2 stig í sérkveri íðrun. Ok, þannig að nú erum við búin að kannski átt okkur á svona heldarverklinni og þá er spurningi betið hvernig í ósköpunum má ég byrja á þessu? Já, eða letur að byrja á þessum basketball player, það er ju klassir sem við erum að útfara og Eðlilegast er það ekki alltaf þegar maður er að fórreita klasa er að byrja á smiðnum eða einhvertfallinu. Við þurfum það, við þurfum það, við sjáum það reynilega bara hér. Hérna við er við að kalla á smiðn, búa til tilvika af basketballplæði sem tekur eitthvað nú með inn. Þannig að við getum þú satt hér, df, einhvert. Uh, Og það er eitthvað number hérna sem kemur inn. Og hvað var líka gefið hér? Basketball player contains two instance variables, number, sem er number for the player, and points, the points scored by the player. Og við skulum bara hafa þetta privatbreytur. Þannig að þessi klási á sér number, sem verður þá number hérna sem kemur inn, Og fjöldi stíðar sem þessi leikmæður hefur skorað er náttúrulega bara 0 upp að vera ekki. Hvað var meira hérna sem var ljósta þyrti? Já, það var þetta hérna, shoot ball. Að... Leikmæðunum þarf að geta skotið. Við, sjú... við sjáum hérna að shoot ball tekur enga parametr. Þannig að við gætum útvært sjútból, tegur enga parametri náttúrulega nema self og það var sagt að þá að velja af handahófi með 50% líkur, líkum hvort að leikmæðurinn skóri eða ekki e eða skjóti eða ekki og Þannig að við getum sagt 7 er sama sem random.randint 0.1. Nú fæ ég hérna índegar sem er annokort 0 eða 1, þannig að það eru 50 bróð slíkur. Og ef að, ég get þeimlega sagt bara if 7, þegar ég fæ 0, þá er 7 0 og þá er þetta ekki trú. En ef þetta er 1, þá er sjút þess að 1 og þá er if 1 verður trú. Þannig að ef, ef að þetta er trú þá ætla ég að segja hér að stíðin sem við komandi uh, fær eða sem við komandi hefum búin að skora það hækkar um 2. Það, það var það sem að, var í lýsinguna ef að Við komum til að teka skotið, þá skorur hann tvö stygg, þannig að við þurfum að bæta stígun við og þá í þessu tilviki eigum við líka að skýla tveimur. Að það var sagt að sjútból eiga að skýla þeim stígum sem að, e, við komum til að skorar. Þá er engin stig sem að verða, þessi er núlstig sem eru skoruð og þá skilum við núlstig stigum tilbaka. Var þetta ekki ljósangvað ljós lýsingunni? The function returns the added points. Þannig að við erum að bæta við annarkvárt feymustigum eða þá verðum við að bæta við núlstigum. Ok, þannig að nú erum við búin að útfæra tvö föll í basketball. Og nú er spurningin til þess að vera svona trúr þessu sem að ég hef verið að breytta ykkar að forrit ekki á mikið í einu aðeins að prófa. Það var kannski aðeins lett að þessu stíði að prófa að sjá bara hreinlega hvað gerist. Ég menn að nú eru við hreinlega bara að fara að prófa aðalforritið. Þrátt til að vera búin að bara búin að útfæra töföld. Hver er þetta yfir höfuð hjá okkur? Random seed. Segum 5. Ok, þá fæ ég hér. Basketball player object has no attribute shootball. Basketball player has no attribute shootball. Nú, ég held að ég hefði ymmit verið að útfæra fallið shootball. Já, ég hef náttúrulega, þetta er stafslutningavill aðeina, hérna, þetta er sjáttból aðeina hérna, en ekki sjútból. Prófum við þetta aður. Random sýt 5. Já, nú fjarki ekki um neina við villu, sem er gott. Þannig að... <hæm> Fórhundir greinlega keyrir og það er að, það sem við höfum verið að segja, að ég hef verið að segja, að það sé mikið hlut að fórhundir keyri á hans og þá komið bylla og við gætum svo sem, við slumum sjá hvað gerist hérna þegar við segjum, þegar Team A play offence, playoffense, þá hérna var tildegin leikmær byggðin um að taka skoti þérna með sjútból og selv points hérna e, er hælkað svona bara til að vita hvort ég komast nú ekki öruglega hérna inn, þá gæti ég alveg settin eina printsetningu hérna bara til að vera alveg fullið sem að það sé nú öruglega kalla á þetta fall promendator Sjáðu þið, hérna brentast út stíin, byrja í 0 verður svo 2, svo er það hittlið sem er í 0 verður 4, 2 og svo fremvins. Þannig að það er greinlega verið að kalla hérna á playoffense og skil einhverju tilbaka. Þannig að þetta við, þetta við, þetta, ég, ég setti þetta bara inn til þess að fullvísa meðum að það væri örgulega að kalla á playoffense. Nú, hvað þurfum við að gera meira? E Já, hérna segir, you need to implement this function, print vinner, which team won? Nú, hvernig getur við gert það? Eh, já, það lið vinnur sem að eh, skorar fleiri stigar, það ekki. Sannig að við fáum lið tím A og tím B hérinn og ég get þá bara einfallega sagt hérna, ef að, Það var til fall sem þetta er get points sem skiljar held að heilda, fjölda stiga í liðinu, ef að það er sama sem team b.get points þá á, þá átti að skrifa út tæjar ekki, ef að ég aðtefni. High, og það var með upprópun og einu bíli hérna annars er lif ef að tím A get points ef að það er stærra heldur en tím B get points þá eigum við að skrifa út eh, nafnið á lýðinu sem vann. Þannig að ég ætla að nota hérna placeholder, svona, og svo format, og það er, er það ekki team a.nafnið, sem er get name hérna. Sjá, so, þessi, þessi fölg, by the get points og get name, voru föll sem voru gefin hérna í tímklassanum. Get name skila nafninu, get point skilar stíðunum. E, Það er ég eitthvað útvæðið að þennan stærri en virka hérna? Nei, vegna þess að þetta er, sko get point skilar fjölda stíðar sem er heiltala og, og náttúrulega hérna megin líka heiltala sem kemur tilbaka og ég er að bera saman tvær heiltalur, ég er að bera saman tvo índegara og Python er náttúrulega með stærðan virkjan tilbúin fyrir það í einnigar klassan ég þarf ekki sjálfar út fyrir hann nú ef að þetta er heldur ekki ljóst þá vitum við er það ekki ég þarf ekki elif þá, ég get satt bara else þá vitum við hvorn vann þá er það bér ekki sem vann svona þannig að nú er ég búinn út að útfæra print vinner sem að var hérna kallað á, print vinner, ef við ekki bara prófa það þá, random sýt 5 og nú fæ ég hvað, já, von, ég er ekki með namnið, ég er ekki með namnið sem prentast hérna út, við erum við, já, sjáu þið, þetta er algjörgmiðstök, ég er einn að kalla á falli gett neim, ég gleymi svíu, opna svíu, lokast, hérna með líka, Það er auðvitað þess að skilast tilbaka var bara þetta hér, tím B eða, eða tím A hérna. Ég fekk bara objectið sjálf og þess að hérna kom um, objectið hérna. Og ef að prófa aftur, random sýt 5. Núna fæ ég hérna nafni, L.A. Leikess unnu. En á þessu stígi veit ég ekki alveg hvað sem mörg stíg L.A. Legas skóraði, ég veit bara að fjöldi stíga þeirra, fjöldi stíga L.A. Legas er stærri heldur en fjöldi stíga hjá Chicago Bulls. Ástæðan fyrir ég veit ekki hitt er að ég er ekki búin að útfæra print scores hérna. Það er umlega eina sem er eftir, you need to implement this function, print out how many points each team scored, the scoring of each player in each team og the highest scoring player in each team. Það er að segja, það sem er vandar, ég, ég búið með þetta hérna, LLX1, eða þessar hvort liðið vann, svo þarf ég að skrifa þetta út hérna, hversu mörg stig skoraði lið A og lið B og svo hversu mörg stig einstakir leikmenn e, skoruði í lið honum tveimur. Já, og svo er einn þar einni líka, hver er hver skóra er flestig í Sikak og Bóls og hver skóra er flestig í L.L.E.G.S. Þannig að það er það náttúrulega aldrei sem þarf að gera þannig einni í þessu falli. Print scores. Ok, um, byrjum á því að, fyrir aðeins tilbaka aftur, að printu tjarna hversu mörg stig liðið tvö skoruðu. Þannig ég geti sett hérna print, býjum með til placeholder sem á að geima nafnið uh, og það skort, na, þetta lið skoraði svona mörg points upprópun tíma.getname Sér aðeins sjá hérna tíma.getname Já, getname skilar nafninu. Þannig að ég vil fá nafnið inn í þennan hérna fyrsta placeholder og ég vil fá stíinn inn í setna placeholderinn. Þannig að ég set koma hérna, team, a.get, points, svona. Og sama vil ég gera fyrir lið bíæðið ekki. Einan sem það er að gera er að skipta þessu út hérna, svona. Og núna ætti ég mitt, ég er búin að gera smábreytinga úr þessu falli, ég ætti núna bara að prófa að keira þetta strafs. Random sít 5, nú fæ ég mitt, síkak og ból skorðu 48 og ellileika skorðu 58. Það er skoðum úttakið hérna, sjá ég er að fá það nákvæmlega sama 48 og 58 veg með þess að ég er að nota nákvæmlega sama random sít. Ef ég breytum random sít, hefur það eitthvað annað eins og 7, sjá við þá fæ ég eitthvað annað en svo lengi sem ég er með sama randámsýn þá fæði ég sömu útkomi. Þannig að við erum búið með þetta hérna, hversu mörg stíg líðin skorauðu, en nú þarf ég að ítra í gegnum alla kvörfuboltaleikmennuna í fyrirliðinu og prenta út hversu mörg stíg við komum til líkmaðu skoraið. Þannig að hérna sko ég þarf í fyrsta lagi að skrifa eitthvað einhvern haus í kákabúl scoring þannig að það er nafnið á líðinu ég þarf nafnið á líðinu þannig að ég get satt print og aftur skulum við gera þetta bara með placeholder skoring og svo kemur hvað, tví punktur Svo kemur format, team, a.get, name, svona, og svo að ídra í gegn. Eh, en er það ekki ymmitt það sem að þetta str fall gerir hérna? það ítrar í gegnum liðið fyrir sérkveld leikmann þá kallar þá STR af leikmannunum str fallið í basketbólplegar og það ætti að gefa mér hversu mikið mörgstegs uh, sáleikmannu skoræði þannig ef ég bara kalla hér á að prenta út tím A. Hvað þýðir það? Ef ég prent út tím A, tím A er tilvirkab tím, þá verður kallað á SDR falli fyrir tím sem er hér sem að kallað á SDR falli fyrir einstakar leikmann og einu sinni fyrir sérkvært leikmann. Og bætir alltaf nýðistöðinni við, sjá við. Það, hérna, það verður plús saman sem hérna. þýstring er eitthvað strengur og við fáum alltaf bætum alltaf við þennan streng niðurstöðuna að kalla á str fallið í player, í basketball player þannig ef ég prófa þetta núna 5 þá fæ ég reyndar ekki neitt út já fyrir ekki, ég á eftir að vista þetta hérna, prófum þetta aftur 5 nú fæ ég

Akkur fæ ég ekki tím B líka? Var einhver vittlistæði því? Mér séu að ég vil prófa að keira þetta aftur hérna. Jú, þetta var rétt. Síkáka búl skort 48 points. L.A. leika skort 58 points. Það eru þess að tvær setningar hér. Svo kemur hérna print scoring, það kemur hérna, það sem að nafnið kemur inn í enan playsolder, þannig að það kemur síkak og búls, scoring og svo kemur einhver hérna undarlega heitt hér, ég fæ bara basketball player object fimm sinnum, tveir hérna, þrýr, fjórir og fimm. Þannig að það er greinlega verið að ídra hérna, í gegn, en að ég er ekki búin að útfæra STR fallið fyrir basketball player, þá fæ ég bara einhverja upplýsingar um objecti sjálf, þannig að STR bara skilar þar með objectinu, en ekki einhverju, st uh, já, einhverju streng sem stendur fyrir objectið, en ég, ekki það, ég er ekki að fá þessa niðurstöðu sem ég vildi fá, sem er þetta hér, Númer eitt skur aðeins svona mörgstig, númer tvö skur aðeins svona mörgstig og svo fræmiðir. Þannig að það er það sem er eftir í Basketball Player klassanum sem var hérna fyrir niðanjá. Ekki bara setja það hérna eftir init. Það er oft gert að init og str koma svona saman. Og það er náttúrulega self sem kemur hér. Og hérna þarf ég þá bara að skila einhverju streng sem er með, við skulum nota placeholder aftur. Já, fyrsta leið verði ég að segja hérna, þá er nefnilega að koma number, sjáum hérna aftur, þá koma number, nú með leikmannsins, og points, hversu mikið er að skora því. Þannig að number, nú með leikmannsins, sjók á að koma points, Og já þá ætti að vera tví punktur í hérna og svo setjum við annan placeholder hér þá og formaterum það síðan með selv punktur number, það var einmitt uh, prífat tilvíkabreitan í í basketball player, sjáum við það hér, selvpuntur, undirstykk, undirstykk, number og selvpuntur, undirstykk, undirstykk, points. Þetta skilar e, strengja útgáfu af basketball player sem er innihaldu þá hversu mikið, nú með hvað er leikmæðurinn og hversu mörg stígan skoraði. Það var að prófa þetta svona. Þannig að það er alltið fín að nefna það ég er ekki með njúlæn á eftir sérhverjum um, streng fyrir leikmannin. Þannig að við sjáum hérna þegar við erum að bæta við str player þá fáum við fyrir fyrsta leikmannin fáum við number 1.6 Þannig að bætum svo við number 2.10 við þann streng á hann séum sér nokkuð njúlæn hérna að milli. Ég gæti vissilega að setja njúlæn hér en er ekki bara einfælt að það að segja, já, eftir að við sköfum út points þá setjum við bara njúlæn hérna inni í format strengin. Prófum við þetta svona. Svona. Síkákabúl skóring, nömbur 1.6, nömbur 2.10, nömbur 3.12 og svo framvís. Þannig að þá erum við komið STR og þurfum við þá ekki bara að gera það sama fyrir uh, tím B. Við tjókum þessa tvær hérna. sækjum nafnið á tím bíja, prentum það út, prófum, hannan fæ ég L.A. leikaskórin, áður fekk ég sík ákabúlskórin, og það á nú að koma eitthvað bíl hérna á millir, er það ekki? Sjáu það bíl hérna eftir að líðin 2, þessi spú er að prenta út líðin 2 með fjöldastega þirra, Þá ætti að koma bíl, þannig að við gætum sett eitt bíl hérna og að jafnframt á, nei, býðinu við, jú, þetta ætti að vera í lagi svona, prófum þetta. Þannig að fáum við bil. Já, eftir ellei leika svo von hérna, þá á að koma bil. Þannig að við skjótu minn, eða það segja ný lína, skjótu minn einni printsettingu hérna upp af líka. Þá fáum við hérna bil hér á milli. Eftir að við erum búin að segja hver van þá kemur bil og svo áðurum við skrifum út skór sér hver sleiknans þá koma líka bil. Og þá er hvað? Eh, hvað er eftir? Þá er eftir að segja hérna í lókin síkakabúls highest scoring player og ellilegast highest scoring player. Þannig að það getur við sett hérna í lókin að trendum út. Uh, hér ákomar nafnið og skrifum við síðan highest scoring player. Formatum það síðan með teamA.getName og skrifum síðan út teamA.getPlayerWithHighestScore. Það er fall sem að gefið. Þarf ekki að útfæra það. Og sama hérna, sækjum nefnið á liði B og kallum á GetPlayerWithHighScore fyrir B. Svona og prófum. Já, og þá lendum við í því að hérna segir, type error, Stærren not supported between instances of basketball player and basketball player. Það er að segja, ég reynir að bera saman tvö tilvika basketball player með stærren. Og það er ekki hægt, þegar stærren viðkinn, ég er ekki búin að forrita hann inn í basketball player. Það er eina sem ég á eftir, inn í basketball player sjálfu, hér, þar ég útfæra fallið, starren, greitir þenn, það er eitthvað selvo-odðvermunni að því fyrir maður að bera saman tvö tilvík af basketball player og lókikinn er svo að self sko basketball player er eitt basketball player er starren annar ef hann er að skóra fleiri stig. Þannig að hann getur bara sagt hérna, skila það þá bara tilbaka Er self points stærra heldur en other points? Ef svo er, ef self points er stærra en other points, þá fáum við true, sem er akkur það sem að greitir ætti að skýra tilbaka. Nú ef það er ekki, þá fáum við false. Keirum aftur random sít 5 og nú fæ ég Chicago Bulls Highest Scoring Player er nummið 3 með 12 stig og LL Highest Scoring Player er nummið 4 með 16 stig og það passar hérna með þessi 8 að fá 3 með 12 stig og 4 með 16 stig þannig að Í þessu verkefni, til þess að geta gert þetta, þá þurftum við að átta okkur á því að skilja kóðan sem að gefin, það sé að hérna tímklassan, fari gegnum sérkvært fall í hónum og átta að segja að hvað hann er að gera og sérstaklega átta að segja á samskiptum þess klassa við klassan sem við áttum útfæra, sem var þessi basketball player. Þegar við sáum þessa línu, þá hefur við átta að átta okkur á því að já, við þurfum að greina að hafa smið sem að tekur inn eitt Númer. Þannig að einindfallið á að taka inn númer. Þegar við góðum hinga í playoffense þá hefur við átt, átt okkur á því að selv tíma randomindags er vísun í tiltekin basketball player í lista af þannig leikmönum og sjúktból er það fall í basketball player sem við þurftum að útfæra og þá var einnig að gefa upp í lýsingunni. Þegar við köllum á gettplægir við hægjaskor, þá lendi við í þýjumitt að við vorum ekki búin að útfæra starfinnmerki millir tvekja tilvika af basketbólplegjari, þannig að þá þurftu útfæra greitið enn fallið. Og að síðustu var eitt fallið við bútið í basketbólplegjari sem var STR fallið, sem við þurftum þegar að Tím er skrifað út þannig að þegar kallað er á print fyrir tím þá, þá verður kallað í STR falli fyrir tím og það fall kallað á STR falli fyrir basketball player.